Amemba kuuma kiri ikundi mwanya mwanya cia untwire wa Mutharaka kuuma Tharaka ni maugite ati nkinya ethirwa ni makugwatira untwire wao, kuri namo ma untwire maria makethirwa matikugwatira, mono mono ta ntano cia ciari na antu aka. Makiongera maugite makathie maturani na magatwika metho ma thirikari nikenda kurwana na untwire uyu umukuruke ni ibinda. Paul Kabithi na gutariria nkuruki. Ni ikundi bia gintwire kuuma ntere mwanya mwanya cia Tharaka, bara bakeria batheretie ntana cia aana bari ciumbite guteanirua. Kiria tutomba usupport indi u ta utana mwana o mwari. Mwana o mwari ndu tubatiri tumuthomithie rutano rwa rwega irwa kithomo, ti rwa gutana kwa Kitharaka kia ya tene. Ntano cia aana bari iciaurire, wana gwa gwi tukuuga tukaina nja inaara. Itukonaniria bwa nja iciainagwa, lakini tutiauga tutane. Ntano iciaurire, ciari, tutigetwe na ntano cia antu arume gaki, ntano ciari, please, ciaurire. Itukwenda gintwire giki kienderea, kuri mantu maria namo twaregire, twona gutano kwa mwana o mwari ti kwega, na uria Na ikio tontu batheretie bo bagatetheria thirikari gutigiri baukandakana na ntano ino. Na gwe gwitu tucoketie gintwire giki gietu, ka tukwoneria aana betu buria twaturaga mbereni kagiita kaku, lakini indi ugu tukuregana na ntano ciari, uria tukagwata kitana mwana mwari, tukamugwata, tugeeta Sabuiria, twite nyumba kumi. Kametho ma thirikari, wana ba twana tukina nja inkondiara, au bujite. Muntu uria kathubutu athie uge nathiite gutana, ukegua twi metho tumumurikite, tukagwatia thirikari, kuthi kuraithira mantu au nontu na nthetu ni tutikumicienda. Iciaregirwe nagu tukwenda kuboneria bwa gwakari gintere. Amwe na ugwa nkiama bai batheretie gintwire na nkuaga ya cia Mutharaka iciumbite guteanirua. Iciaurire, nontu gaciuba indi kona muntu akarikana na ethe njirani na kaba gwa akathi na njira, ithe agatura mati. Nontu kagita gaka there gutikiumbika ugu. Muntu onagira ithe na ara akathibwa kithaka. Lakini kagita gaka, indi uguo uririkana na mwari, noguo no murua nyukwe, noguo no aku, iguo ukathi na kithaka, gwe atigwe athi na njira. Ndukithi na mariko namo, aana baba antu arume na ibathirire nthoni. Baethungira kitchen gwera ngina kuruga, no bakui kuruga nwe cabati. Ukauria nthoni ii, kai kwaga umenyo. Bobo bukarikite uria bakwibangabangania nontu bwa mambura ma gintwire ntere cia Nkondi kiumia tukugwata. Ina kibuco, na tukaina uthi, na tukaina nchongo, na tukaigua twina ebura, tukaigua twina njai. Na njai itiaringagwa na igatana, na bukaya bwone bwinthe tariki 14 mwanka 15 na Nkondi, ara gwa Cibu. Twibanganitie kuthi Nkondi nontu bwa Castle Dancers. Tukaina nyimbo inyingi mono ogo, tukaina uthi, tukaina mboboi na. Nkiripotera Oro FM kuuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ngwa Kabithi.